Pamirsa, sayan nincapnyane panglimbakang pinyungkan radang paru-paru akut utawi Wuhan pneumonia ring panegara Tiongkok, kakantenang durung mawesana majeng pangrauh wisman Tiongkok ka Bali. Manut Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali, I Putu Astawa, pangrauh makudang wisatawan Tiongkok ka Bali rauh mangkin munggah ring peringkat kaping kalih sasampun pangrauh saking panegara Australia. Punika mawinan paiketanipun nyanggra becik uratian saha pamidabdab saking makudang angga, utamanipun Dinas Kesehatan, sane ngamargiang deteksi dini saha makudang pangupaya antuk nambakin sajeroning pinyungkan sane sida ngaonang sakadi Wuhan pneumonia. Provinsi Bali tentu juga berkepentingan untuk mengantisipasi, ya, karena sesuai dengan operasional prosedur untuk penanganan kesehatan, karena lalu lintas orang itu juga bisa membawa patogen begitu, ya. Sehingga berkaitan dengan itu, tekan kami dari Dinas Manut dane, kantos mangkin kawentenan pinyungkan Wuhan pneumonia kakantenang durung mawesana majeng pangrauh wisatawan Tiongkok ka Bali. Dua setelah Australia itu berasal dari Tiongkok. Nah, ini sampai saat sekarang belum ada pengaruhnya. Hal ini bisa diindikasikan dari tidak adanya cancel, ya, dari pihak travel maupun dari sisi jumlah kedatangan turis. Jadi masih normal, bahkan meningkat kalau kita bandingkan dengan periode sebelumnya. Malarapan ngamargiang deteksi dini olih widang sane mapaiketan ring genah ngranjing Pulau Bali kaaptiang sida nambakin pawesana kaon majeng widang pariwisata ring Pulau Bali. Ekayana, Bali.